สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมในรายการ GM0 ตอนนี้อยู่กันในเกม Watch Dogs Legion พาร์ทที่ 4 กันแล้วฮะผมจะมาปลดล็อกตัวละครใหม่ฮะตัวละครที่มีสกิลการแฮกระดับสูงไม่ดิเรียกว่าเป็นแฮกเกอร์ดีกว่าโอเคซึ่งมาที่นี่กันเลยไอ้ที่นี่เราทำอะไรเอ่ยเอากดผิดอีกแล้วไม่ใช่อ๋อเลื่อนเมาส์กลางปืนเพิ่งรู้ว่าเนี่ยกดเลขพวกนี้ได้เอาเก็บอาวุธก่อนเอาละไปเลยสไปเดอร์บอทสำรวจพื้นที่ไหนดูสิมีอะไรขอใช้บริการยกลอยขึ้นฮัลโหลเราไม่ใช้บริการไม่ได้อ๋ออย่างนี้โอเคอะขึ้นที่สูงแป๊บเอ้ากดผิดไม่เป็นไรไฮแจ็คผ่านตรงนี้ได้สไปเดอร์บอทไปทำอะไรอยู่ด้านล่างเนี่ยเอาใหม่เลยสไปเดอร์บอทลงมาโอเคขึ้นไปมาละอาร์มแทรปไว้ก่อนส่วนนี้ก็ต้องไปปลดล็อกจากตรงนู้นปลดล็อกเรียบร้อยอาร์มแทรปทิ้งไว้อย่าไม่มีใครเห็นถือว่าเป็นเรื่องดีโอเคมาแล้วไหนดูซิโอเคได้มาละพิกัดต่อไปทีนี้คือตรงนี้ฟ้าทาวิลได้เหรออ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตรงนี้มันฟ้าทาวิลได้อ๋อขับรถมาตั้งนานโอเคครับผมจะจำไว้สัญลักษณ์แบบนี้เอาไว้ฟ้าทาวิลนึกว่าจะต้องขับรถไปไหนมาตั้งไกลละSee here, a journalist, and this one runs a community shelter. Good God, bar your doors. Bugger me. All suspected of sowing rebellion or exhibiting tendencies towards. Albion is systematically arresting people even before they rise up. Joke's on them. This list can actually help us find like-minded allies willing to help us. Well done. เก็บมาละโอเคลงเจ็บสักนิดแต่ก็ไหวอ้าวเป้าหมายอยู่ด้านบนแล้วเนี่ยแล้วมีทางขึ้นไหมหรือต้องกลับไปทางเดิมกลับไปทางเดิมไม่ใช่ทางนี้ไหนดูสิไม่มีบันได
แต่ดูเหมือนว่าที่นี่น่าจะทำได้อยู่มาเลยเอาละขอใช้บริการซะหน่อยถอยโอเคขึ้นขึ้นอีกสุดๆได้เท่านี้โอเคถอยตั้งหลักแป๊บทางนี้น่าจะดีสุดละเท่าที่มาได้ทำไมมันกระตุกเฟรมเรทร่วงหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยไม่เคยเป็นแบบนี้ตะกลัวโอเคทางไหนต่อทีนี้อันนี้โอเคส่วนสไปเดอร์บอร์ดไปมาแล้วปึ๊บจัดละเรียบร้อย Yes, nicely done. That'll get people's attention. Let them know someone is standing up to Albion. Light the spark that they can stand up to. If nothing else, it'll relieve their eye strain. ภารกิจใหม่มีภารกิจใหม่จงออกมา Christ, I can't believe you're here. โอเคมิชชั่นมาละWe're already seeing results from what you've done. That list we found named a journalist in Camden who's been investigating Albion. We reached out and he's got information that can help us. I think you should meet with him. Send me those coordinates. ไหนดูสิอยู่ตรงนี้เองไปเลยฮะรถสปาย It's really you, isn't it? อยู่ข้างหน้าเอาละมาถึงแล้วที่นี่ป่ะในนี้มารู้ว่าไม่ใช่เดี๋ยวว่าในนี้มีของกระตุกจังYo, don't go there. โอเคเกือบไปเอาละใกล้ถึงเป้าหมายแต่ระหว่างนี้ก็ต้องมาปลดล็อกนี่ก่อนเอาเทชพอยต์เสร็จละหันมาทางนี้ซิปลดล็อกโอเคผมไปปรับตั้งค่าเป็น texture resolution เป็น medium นะฮะอันนี้ระดับ high เอาไม่ไหวโอเคได้มาแล้วทีนี้ก็อัพให้โดรนเป็นเพื่อนเราทีนี้โอเคทุกอย่างก็จะสะดวกง่ายขึ้นเยอะโอเคออกไปพบคนข้างนอกกันเลยฮะมาละทำไมยังรู้สึกหน่วงๆอยู่เลย Talk is that you're looking for help. What we into? You're the crew that's been sticking it to Albion. Can't believe someone else is. Thought I was alone, right? Not doing much, just putting the word out. But you?
taking action, mate. Yeah, well, someone's got to do the dirty job around here. This bloody situation isn't going to solve itself. So, what do you have for us? Almost got clip finding this. All of Albion's operational data for the entire city. Convoy routes, surveillance targets, assets. It's all there. Thinking you can make good use of that. You bet your ass. Here's a sample. Albion's closed King's Cross to the public, right? But what people don't know is that they're using it as their logistics centre. Materials, troops, whatever. A lot of it runs through there. You want to give the people a huge boost? Hit that place. Put it out of commission, and you'll severely hamstring Albion's operations here in Camden. Hell, everywhere. Right then, time to move. Mm-hmm. โอเคเราต้องไปตรงนู้นฮะ Reach Albion's housed King's a Cross massive Station. hybrid power generator in there. Output must be immense. You cause a power surge in that base and boom. You cheeky bastard. How'd you get that information? Getting to that generator ain't gonna be easy. They've locked it up tighter since I last saw. Now what? My news drones are still in here. They should be functional. You can use one of them. Probably have better luck piloting it too, yeah? โอเคไฮแจ็คโดรนเนี่ยเหรอ Well, causing a power surge in a hybrid power generator isn't like making a toasty. We're going to need detailed specifications. Time to investigate. Have a look at this. Let's see. Cool, looks bloody complicated. Newsy's got a pretty functional camera. Would a picture do you, Bagley? It would indeed. According to this, there's an override code that'll get us into the generator's system. ไปฮะไหนดูซิดาวน์โหลดโค้ดมาโดรนอย่าเห็นนะเว้ยดาวน์โหลดเร็วหน่อยสิ66ละเร็วเข้าว้ไปที That's it. Use the code on the generator and I can trigger a power surge. It should be enough to take King's Cross offline. And the rail system too. เอาละจัดการเลยแฮกเลย Here we go. อย่าตู้มนะหรือว่ามันตู้มวะใกล้ละโอ้โอเคปลดล็อกตัวละครสายแฮกได้แล้วเรียบร้อยครับปลดล็อกพื้นที่สำเร็จมีเทียร์พอยท์ที่ยังไม่เก็บอีกตั้ง5แห่ง That was off the chain, mate. I knew DedSec weren't the bad guys Albion was saying. Now the rest of Camden will too. Thanks. Thank you. Now that you've shown the borough what DedSec is really all about, there are going to be folks wanting to join up. A lot of people have been looking for a way to fight back. In fact, there's one in particular I suspect will contact you very soon. I happen to know they're champing at the bit. Well, send them our way. We need more fresh bodies. I mean, recruits. โอเคอะปลดล็อกตัวละครสายแฮกได้แล้วโอเคมีเทชพอยต์เก็บก็เก็บไปก่อนนะยังไงก็ต้องมีสกิลอัพเยอะเลยอะเดี๋ยวสิเดี๋ยวผมไปทำภารกิจในเรื่องหลักกันเลยนะเดี๋ยวเก็บของแป๊บเอาละมาถึงเป้าหมายละที่เนี่ยเหรอคงเข้าไปไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวหาทางเข้าทางอื่นก่อนฮะตอนนี้ Security here is state of the art, quite impenetrable. Unless, of course, you flew a drone through the window one of Mary's mouth breathers left open. โ
โอเคใช้โดรนเหรอไหนลองสิใช้โดรนเข้าไปดู The recording device is in her security room. Getting there should be a simple matter of navigating the vents. Bugger me. เหยื่อเต็มไปหมดเลย She's using these people as house servants against their will. Horrible in itself, but a million times worse knowing they end up as unwilling organ donors. โอเคค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าท่อค่อยๆไปฮะไอ้ซิเป้าหมายเราอยู่ด้านล่างนั่นไงแล็ปท็อป You have a real fucking attitude problem. Do you know that? Please, I need help. Fucking idiot. Do you piss everyone off the way you're pissing me off, you wanker? โอ้ Stupid git. เอาละใช้สไปเดอร์บอร์ดดีกว่าน่าจะง่ายกว่าเยอะไปอะดำเนินการช่วยเหลือเหยื่อเคราะห์ร้ายอาร์มแทรปไว้เลยงานนี้วางกับดักไว้ให้ได้มากที่สุดเรียกสไปเดอร์บอทมาเผื่อว่าต้องใช้อยู่เปิดมา That's it. Let's see what kind of recording we've got on her. เดี๋ยวขอเก็บของก่อนได้มาละเป็นหน้ากากด้วยโอเคอ่ะต้องเจาะระบบ Just look at this place. This is what comes of old crooked money. The Kelly family has been profiting from people's misery for a long time. She's got this shit all over the manor. So you've been in there before? Is that how you ended up in the basement of the Southwark incinerator? We needed something incriminating, so we decided someone had to get in here and plant a bug. I wasn't going to assign someone else to do that. You saw how Mary uses the people she grabs out of the EPC, and the staff's uniform's not hard to mimic, so I went in. What I didn't know was that she had intel on our investigation, my team. I thought going off book would stop the leaks, but she still knew we were coming. She tortured me for the names of my team, tried to break me, but cops don't give up cops. Turned out she already knew the whole unit and put hits out on them. โอเคสักครู่อะ Yeah, Mary knew she wouldn't be able to make a slave out of you. Didn't bother wasting one of her chips. That's how I ended up on that butcher's table. So many reasons to want to rid the world of her, but it wouldn't be enough to just put one in her brain. My mates died trying to bring her to justice. I have to honor that. โอ้โอเคเอาใหม่แป๊บโอเคสไปเดอร์บอทตัวของเราอยู่นี่ปรับสายไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับในการเรียงสายสักครู่นะอันนี้ไปทางนี้วนเวียนเป็นวงกลมส่วนตรงนี้ก็ยังไม่ได้เข้าที่ไว้ก็หาทางปลดล็อกของฝั่งนี้บ้างตรงไหนยังไม่ได้มีพลังงานมาต้องไปหาต้นตอก่อนตรงนี้โอเคปลดล็อก
ไปก่อนนี่ก็ปลดล็อกแล้วสามารถตรงนี้โอเคปลดล็อกตรงนี้เชื่อมโยงสายไปสู่ตรงนี้ปลดล็อกตรงนี้เริ่มฟ้าหมดแล้วตรงไหนอีกทีนี้เช็คตัวนี้เป็นเส้นแดงอยู่โอเคเรียบร้อยฮะปลดล็อกเรียบร้อยแล้วเข้าไปได้ไหนดูซิอ๋อโอเคแฮกเลยพวกมันทำอะไรกับเหยื่อเคราะห์ร้ายบ้างเนี่ยนี่โว้เราแฮกกล้องวงจรปิดอยู่ฮะตอนนี้เจ๊ Look at the state of you. Look what you've done to yourself after everything I've done for you. You made me a slave. All of us. Please, let me go. Take this thing out. Back to your old life. Back to nothing. Back to you 2.5 screaming blighters in your dead-end job and sucking off the dough. You don't want that, love. This microchip is scary, I know, but I got to keep tracks on my merchandise, don't I? And this kitchen knife, that won't do it, love. Cutting yourself affects my bottom line. I can't live like this anymore. หนูยอมมีชีวิตแบบนี้ต่ออีกไม่ได้อะ Right there. It's all right, sweetheart, because I have another use for you. โอ้ไม่นะชิปที่ฝังอยู่ในหัวพวกเขาเลยขัดขืนไม่ได้ Ooh, paying attention, are we? Good. Be sure and spread the word. You know where this one goes. Get these two and all the others over to the venue and ready for the sale. Right away, ma'am. Also, the foreign investors have already landed and the drones are programmed, ready to deliver the invitations and the coordinates to all the guests. It's that initiative I'm smelling, Peter. Initiative can be a dangerous thing. Can be misinterpreted. Fuck's sake. โอเคได้หลักฐานมาแล้ว This is insane. How did Mary get her hands on this kind of tech? It takes a sick mind to come up with killer microchips. Perhaps a disease mind, but definitely an ingenious เราต้องหาทางทำให้ชิปนั้นไม่มีผลก่อนนะ for a group like Zero Day, wouldn't you say? Her affiliations aren't my priority, Bagley. She's keeping these people enslaved. And it sounds as if she's selling them. This is huge. That's what the microchip's for. If they step out of line, Mary sells them for parts. This bird's a piece of work. DedSec, we'll have to crash that slave auction. Get all the information we can out of there. The location will be on the invitations. She hasn't sent out the invitation yet, but when she does... Bagley, monitor the drone networks. Give us a heads up when Mary sends out her fleet. Until then, I reckon we're in a holding pattern. I'll get in touch if I hear about anything else that might interest you. Cheers, DedSec. โอเคฮะต้องหาทางทำให้ชิปนั้นไม่มีผลก่อนตอนนี้แต่จะใช้วิธีไหนไม่ดียังไงดีกว่าภารกิจใหม่ออกมาสักทีแล้วปืนร้อนแล้วเนี่ย Since we're waiting for our cordial invitation to Mary Kelly's tasteless theme party, we can finally get back to what really matters, solving the mystery of Zero Day. Who are they, and why did they frame DedSec for the bombings? What have you got, Bagley? Glad you asked. Today, the great AI detective has 2 leads for his dog's body politic. Obviously, Albion needs looking into, but I also have a more unusual thread for you to pull on. There's a new hacktivist group on the dark web scene called the 404. But instead of being in it for the lulz, this lot seems to be in it for the brutal reshaping of society by any means necessary. Sound like anyone you know? Looks like I've got some options. I've marked both on your optic.
โอเคครับภารกิจต่อไปต้องหาผู้มีส่วนเอี่ยวโอเคอันไหนดี404มิชชั่นหรือเอาเบียนมิชชั่นเอาเบียนแล้วกันโอเคภารกิจจงปรากฏมาบนแมปเดี๋ยวนี้ I hate putting Mary Kelly on the back burner while she continues to destroy lives with those microchips, but for now, we've no choice. Then perhaps it's time to have a closer look at the elephant in the room, Nigel Cass, billionaire warmonger and current CEO of our local horde of thugs, Albion BMC. Cass certainly profited most from the bombings. We can inspire London to resist from now till forever, but it still won't break Albion's grip on the city. Not with Cass at the top. Interesting. The Mercs have London by the bollocks. Confronting their leader will loosen their grip, all right. I'm in. Bagley's come across a possible gap in Cass's armor. An ex-insider, ex-friend with an axe to grind. He'd be an asset if we could find and convince him to work with us. Come to the safe house. We'll talk it through. โอเคฮะเส้นทางเป้าหมายเราอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆเราเอาฟ้าเท้าไปเลยฮะเอาเรามาแล้วเมื่อกี้เกม crash ครับขออภัยด้วยเกมหลุดประมาณนั้นเลยแล้วก็ผมมาคุยกับยังไงผบตรเปล่าหรือว่าช่างเหรอแปลว่าต้องการที่กบดานฮะประมาณนั้นเลยเจ๊บอกเนี้ยโอเคมาตรงนี้ใหม่Right, let's talk about Albion PMC. The only British organisation to successfully oppress more of the developing world than the British government. Led by Nigel Cass, a man the partisan media calls a charismatic visionary, and Amnesty International calls a war criminal. Albion was given the key to the city to re-establish order following the bombings. Can't get more suspicious than that. It is. So that's two reasons why we need to find an angle on Cass. We've found one. His name, Hamish Balaji. Born in London, Balaji was a recipient of the Cass Foundation Technical Scholarship at 14, which included a mentorship with Cass himself. At 16, Balaji designed Cass's first drone fleet. Fun fact, Cass delayed the launch by a week so it would land on Balaji's birthday. Cass sounds like Balaji's second dad. Why would he help us? They had a falling out after an incident in the Niger Delta 3 years ago. A buried human rights investigation accuses Cass of ordering a drone fleet to wipe out a village protesting the construction of a pipeline, but the drones malfunctioned before they could. Balaji is named as the likely saboteur. He's been on the run ever since, but now tracking data shows he's reappeared in London. Shit, he's looking for redemption like with the protesters. This guy designed Cass's drone fleet. I think he's trying to disarm Albion. He covers his tracks well, but that's a good guess. เขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักที่ในเมืองนี้ Intelligence report intercepted by our friend Caitlin Lau. Cass knows Balaji's in London as well. So that's the op. Make contact with Balaji before Albion finds him. Then convince him we have a mutual enemy in Cass. So this guy's our best chance to stop Albion and clear our names. คนนี้เป็นโอกาสเดียวที่เราจะได้หยุด Albion. The largest private army on Earth wants him dead. No pressure. โอเคนั่นคือเป้าหมายไปตามหาคนนี้ก่อนที่ Albion ไม่ดีก่อนที่พวก Albion จะได้ตัวไป But I've narrowed down the area where we're most likely to find Hamish Balaji. I've pushed the coordinates to your optic. I just see พิกัดอยู่ตรงนี้โอเคอะงานนี้ว้าไปเลยรวดเร็วไอ้เดี๋ยวซิ300 เมตรหารถขี่แป๊บลืมไปเรามีรถอยู่นี่หว่ามาแล้วโอเคที่นี่Balaji has been snooping into Albion's affairs. Quietly, of course, but I've been able to determine that most of his activity stems from this area.
Let's stop him for a chinwag. Not so fast. Hamish isn't in, according to his home security. And before you get ideas, he's rigged his front door to a series of traps designed to delete all of his data and then your life. Not necessarily in that order. Can we say paranoid? To be fair, you are an armed insurgent trying to break into his flat. Anyway, you should be able to connect to the local grid and use security cameras to disarm his traps. Yeah, I got it. โอเคตามนั้นส่งสไปซ์บอทขึ้นไปเซโอเคส่งขึ้นไปมีของให้เก็บด้วยสุดได้เท่านี้เหรอ I believe the main interface is on the rooftop. The window's up there. I might be able to get through. Sure, if you can get there. 3 options here. 1, use the window washing platform. 2, find a cargo drone. 3, give up, go home, and resolve to be a better person. เห็นนะ All right. เอาละมาเก็บเทชพอยต์ก่อนนั่นไงได้ละแล้วก็ไปแฮกต่อใกล้ถึงแล้วโอเคแฮกเลยไหนดูสิโอ้โห Interesting welcoming committee. Not just Sensor, here for shits ลูกซอง and giggles. You กับ could ดัก force พร้อม the เลย traps to unlock by rewiring the power. All right. มีทั้งระเบิดด้วย Welcome to Claire and Present Danger, and welcome to Fascist London. Don't let เดี๋ยวปลดก่อนฮะปลดกับดักก่อนตอนนี้ in time you'll barely feel it. We have to wake up people. If there was a playbook for setting up a totalitarian police state, Albion would be most of the way through it and working on the epilogue. They certainly took advantage of the fallout from the bombings, didn't they? Preyed on the fears of the city government too. They were only too happy to hand Nigel Cass the keys to the city. Wash their hands to the whole mess. The collar will only get tighter now, friends, unless we do something. We can't wait for someone else to fight back. We are the change. โอ้โหปลดล็อกตรงนี้เรียบร้อยโอเคเพลงคงไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมเนี่ยโอเคปลดกับดักเรียบร้อย The traps are disarmed. Now, if you go through the front door of the flat, it's much less likely you'll ไป be หน้า killed. ประตูเลยทีนี้โอเคฮะนั่นน่าจะเป็นที่ซ่อนของเขาไปกันมาแล้วฮามิชคนนี้ชื่อฮามิชงั้นเหรอไหนดูสิอย่าคิดจะหนีละเพราะเรามาช่วยถังแก๊สเต็มไปหมดเลยฮัลโหลไม่มีใครอยู่เหรอเฮ้ยถ้าขยับแล้วก็ฉันจะกดระเบิดนะเว้ยโอเคใจเย็นก่อนแกเป็นใครวะมาทำอะไรในหอพักฉัน Not likely. Think resistance. What, DedSec? เดสเซกเหรอ Yeah, right, and I'm Che Guevara. You done? Hold on. เดี๋ยวก่อนเอาเบียนรู้ว่านายอยู่นี่ Blow me up or not. ระเบิดฉันไป Gotta scram. นายก็จะ Fuck me. อ้อนะ Telling the truth, aren't you? นายพูดความจริงว่ะ Fucking hell, thought I was careful. Fucking idiot, ฉัน Hamish. ระวังตัวมาโดยตลอดเลยนะแต่ Cass is worse than you know.
What the hell do you think I'm แกคิดอะไรอยู่ฮะ My elf? Maybe, because Nigel Cass is paying you. That's how fucking mercs work. I'm not with Cash. ฉันไม่ Get that ใช่ into your พวก head. Just need your help taking him down. He was in on the bombings. Mate, you don't know shit. You have no idea what Cass is and what... Move! Fuck! An Albion squad's closing in on you. เอา Guess พวก you เบ้น won't มา know แล้ว about that part. Fuck, think. โอเคจุดระเบิด Shit, fine. โอเค Table it. I'll buy you some เอาแล้ว time. จะซื้อเวลาให้นายไปซะซื้อเวลาด้วยระเบิดเร็วเข้าโดดตุ้มเลยกดระเบิดโอ้โว้รีบหนีเราโอเคหนีไม่ทันแน่ต้องสู้ป่ะ Bollocks. Don't just stand there. Albion won't be fussy about who they shoot. ผมไม่ใช่ผิดคนหนีก่อนนะหนีก่อนหนีเร็วอาร์มแฉไว้ก่อนโอ้โหช่วยหน่อยพากูโดนถ้าต้องการแก้โอเคหายแจ็คไปเร็วหนี Control, we are pursuing the target. ออกจากเขตนี้ก่อนออกจากเขตนี้ Drones deployed to arrest the suspect. ว้าวเร็วเข้าเอาละสปายขอรถหน่อย We are inbound. โอเครถมาละไปเร็ว Control. โอเคระบบล่องหนทำงานจังหวะนี้มันยังหาเราไม่เจอก็ไปให้ไกลที่สุดเลย Keep up with me. ตลาดให้หลุด Suspect is unsighted. Unsighted sweeping area. โอเครอดละ We're heading back. I think all that excitement convinced our new friend Hamish that we need to work together to tackle Cass. He's willing to cooperate. ไม่ได้ยากฮะ Mission started inside Albion Mission inside Albion เริ่มแล้ว All right, Chief. That was a pretty slick escape. I believe you. So I'll say this. Nigel is planning something, and I don't think I could stop him on my own. If DedSec's everything I've heard, you'll help me. We can help each other. There's a chance Cass had something to do with the bombings. What could he be planning that's worse than that? No, that's not like it. Well, not exactly. See, Nigel's got to see himself as the hero. He's an arrogant twat, but he's not a cynic. Every place we go into, we would have some mad plan to fix all his problems. With robot police or automated crop fertilizer and some shit. Society was a technical problem. And people are just bugs in the software, you know? You work around them or you squash them. Sorry, Chief. I've got to switch proxy servers so they don't trace me. I'll hit you right back on voice. Listen, I've got an inside man, right? A contact in Albion. Says Nigel's got this big meeting happening at White Tower. He'll be talking about a major project he's got planned for London. Working on an upgrade of his private police state? Brilliant. Does this prick ever take a day off? Whatever he's up to, we need eyes on that meeting. I've always wanted to be in on a caper. Okay, first things first. We'll need eyes on the impregnable target, so off you go. I'll crack on with assembling the right personnel to round out this ragtag bunch of misfits. Ah, shit. Albion cybersecurity sniffing my proxy IP. Must have traced the detonator signal. I've got to deal with this. โถ่กดผิดโอเคตัวละครเราสลบโอเคงานนี้เปลี่ยนไปฮิตแมนชั่วคราวโอ้ยซุ่มซ่าม
Time to pick up where your teammate left off. I'm sure they'll thank you once they stop eating through a tube. Great to know. I certainly don't want to end up in hospital too. โอเคเดี๋ยวผมตัดตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันตรงภารกิจเลยโอเคฮะมาที่เนี้ยไหนดูซิภารกิจ Hello. You lot certainly know how to pick your targets. You do know that Albion have set up their headquarters in there, right? We're making the best of a bad situation. If we don't raid the tower and stop this meeting, Cass will inflict his new project on all of us. That's not my idea of a good time. Fucking Nigel Cass. You're right. Nothing good can come of this. Luckily, I hear loads of sob stories working in our pub. And near this place, quite a few from Albion are dissatisfied with the status quo. You turn on the charm, and I'm sure you can get one to join the good guys. Even got a candidate in mind. Intriguing. Send me their details, won't you? I'll have Bagley push it along. Good luck, love. โอเคได้ข้อมูล I say, I don't like our chances of recruiting someone from Albion. They're jackbooted thugs who regularly murder civilians. If finding a disenchanted employee is really that difficult, humanity's much worse off than I thought. It would also be quite useful to have someone on the inside. For however long that lasts, Nigel's real good at sniffing out spies. Personal experience speaking. Yeah, not really in a sharing mood right now, fam. โอเคเราต้องเกณฑ์คนที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของออลเบียนะฮะนั่นคือแผนเหรอไหนดูสิภารกิจไม่ได้บอกด้วยมันบอกแค่ว่าเราต้องไปหาเกณฑ์คนตรง Seems your mate took quite a bashing and has wound up in hospital. They won't be available for some time. If you're feeling clever, you might consider recruiting a paramedic to the team. It's a brilliant way to shorten that hospital stay and get your teammate back online. ไม่ได้บอกงั้นเขาต้องหาเกณฑ์แถวๆนี้โอเคไหนดูซิขอดูโปรไฟล์เชิงลึกโอเคผมขอเวลาก่อนนะครับในการเกณฑ์คนไหนดูซิที่นี่เหรอนี่คือบ้านเกย์ใช่ไหม Let's wait around and see if our darts opponent shows up. รอถึง 18 นาฬิการอแป๊บBased on their social media rantings, our prospects won't respect anyone who can't beat them in a game of darts, which I suppose is perfectly doable, even if it is a bit low stakes. แล้วทำไงต่อไม่รู้ละอ๋อเกณฑ์คนอยู่ตรงนี้นี่เองมาตามตำแหน่งครับไม่ต้องหาเกณฑ์คนแบบเหนื่อยๆโอเคก็คิดอยู่ทำไมมันไม่มีอะไรขึ้นมาเลย I want to know what's really going on here. เอาละโดดน้ำเลยไม่เจ็บหรอกWhat was that? เอ้ย Fuck's sake. Deploying fuck. เสร็จละโอเคไม่โดนโอเคเด็ดไหนดูซิพวกนี้จะมาขวางทำไมเนี่ยโอ้ยไม่โดนว้าวหนีแป๊บฮ่าฮ่ามาละเสร็จโอเคจะได้เดินทางสะดวกสักทีเฮ้ย
ทำไมมาเรื่อยๆเลยเนี่ยไหนดูซิขึ้นบนหน่อยอ่ะตรงนี้เหรอนี่ป่ะไม่ใช่ในนี่เหรออะไรเนี่ยโอเคออกมาสักทีต้องเอาปืนยิงประตูถึงจะออกนะเอาละคนนี้สินะโอเคอะต้องทำยังไงอะไม่ได้วิวมิชชั่นกิจกรรมยังว่างของเขาต้องข้ามเวลาหรือไม่ก็ว้าไปก่อนตอนนี้เดี๋ยวลองมาใหม่อีกรอบฮะโอ้ยนะหาคนใหม่เลยแล้วกันจัดการกับคนเก่ามันยากโอเคโทษครับเอาละคนนี้ไม่ดีวะอ๋อกิจกรรมวันใหม่คุยกันหน่อยได้ไหมฮัลโหลนะเราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่ในโลกแห่งเกมอ๋อ 20:48 นาทีทำยังไงถึงเกณฑ์คนเนี่ยเดี๋ยวผมหาวิธีสักครู่โอเคฮะวิธีง่ายๆคือเราต้องมาที่ตัวทีมฮะมันแบบยังไงตัวละครที่เป็นอัลเบียนที่มันบอกไว้ก็คือตัวนี้ฮะตัวไหนก็ได้ล่ะจริงๆแต่กดคำว่ากด G เพื่อ View Mission เลือกภารกิจโอเคมันก็จะให้คุยได้นะยาวนานเหลือเกิน You look like someone who's had just about enough of this bollocks. Am I right? You're saying you're with DedSec? I could use the help. I mean, can't guarantee anything, but we'll try. What's up? I got this. มีอะไรช่วยครับจะได้พาเขาพ่วง Got some kind of lung infection, but he can't get no help through national health. Then a Clan Kelly doctor offered to help, for a high price, of course. But I couldn't say no. Go on. Them drugs worked. Oh, they really worked too well. Now my mate's addicted to the stuff, and this doctor knows it. He's charging 3 more times than he did the first. We're stuck. We need help. This doc's an absolute dickhead. Don't sweat it. We'll get your mate the drugs they need. โอเคได้ภารกิจจากตัวละครนี้ unquote doctor is a real winner. He was struck off the medical register for gross malpractice last year, and now he's a freelance mob surgeon. Nice work if you can get it. All right. I think now's your cue to track him down, Bags. I am quite literally always tracking everyone down. Pushing you his coordinates now. ไปดาวน์โหลดข้อมูลที่นี่ไปครับฟาสต์อย่างรวดเร็วกว่าตัวละครสปายจะพักฟื้นหายก็ต้อง45 นาทีนะงานนี้หมดคลิปนี้แน่นอนฮะเดี๋ยวใช้บริการแท็กซี่หน่อยโอเคทางนี้ The Clan Kelly doctor you're looking for is close by. Seems he's got a laptop with him too, presumably with a folder somewhere on it labelled crimes. เรามีแต่อาวุธเสียงดังไม่มีอาวุธเงียบเลยโอเคเสร็จละอย่าดูโทรศัพท์ในระหว่างทำงาน How do you normally deal with that, DedSec? แต่ไม่เห็นได้ยังไงเนี่ยฮะ
เคเข้ามาแล้วทำไมมันกระตุกจังเลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเอฟเฟกต์มากเกินไปเหรอThere's the laptop. เสร็จละโอเคโหลดข้อมูลมาในระหว่างนี้เรียบร้อยไปก็ไปตรงนี้เสร็จละเสร็จดาวน์โหลดข้อมูลมา Laptop เรียบร้อย scraped. Get to safety while I analyze the data. ออกไปจากที่นี่กัน What was that? Give it up! มาดิไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ๊ยไม่ได้ซึกเลยกดล็อกประตูใหญ่ก่อนตอนนี้โอเคไปอะ I found the mob warehouse where experimental drugs are being stored. I'm sure Mary Kelly won't mind if you nick a few. ต่อไปก็ขโมยรถตู้อะอยู่ตรงนี้เลยนะโอเคอะว่าไปเลยฮะโอเคไปขโมยรถตู้กันเดี๋ยวผมตัดเลยนะโอเคมาถึงละ I'm detecting a vehicle nearby with at least 2 years worth of treatments inside. That's more than enough to wean our contact's friend off the treatment. Acknowledged. There's the vehicle with the drugs in it. Try not to destroy it. เราต้องหาวิธีงั้นต้องเปิดบอททำหน้าที่ดีเปิดประตูใครมาตีเราเนี่ย Right, putting a stop to this spider drone. โอ้ Yeah, sure. เอาวิธีอื่นแป๊บสักครู่อะแถวนี้น่าจะมีโดรนสายจู่โจมนี่ตั้งกับดักไว้ก่อนตอนนี้ใครยิงฮะอ๋ออย่างนั้นประตูก็เปิด Back away. Do not interfere. ขอเลยแล้วกัน Got the vehicle. Now what? I found a safe location where a friend can pick it up. แล้วไง Send ต่อ me the coordinates now. โอเคเราต้องสลัดให้หลุดก่อนตอนนี้หลุดหรือยังโอเคหลุดละไปฮะ1,000 กว่าเมตรเดี๋ยวผมตัดเลยอะ
โอเคส่งรถเรียบร้อยแล้ว We're stashing the truck with the treatments in a safe location. Our AI Bagley will send you the deets. Your friends will be good now. I owe you one. ใช้ไปนี่ I นาย know ละ this could sound crazy and all, but I think you'd fit right in with DedSec. Yeah? Just what I was hoping to hear. I mean. โอเคได้สมาชิกเข้าร่วมแล้วตอนนี้นะโอเคสลับเป็นการ์ดเลยฮะการ์ดของออเบียนทีนี้Welcome to DedSec. ขอต้อนรับสู่ Bigger, DedSec stronger, badder than ever. Thanks. I'm ready to bring real justice where it's needed. Fuck yeah. โอเคเอาละได้ตัวละครนี้มาใช้ละไม่มีปืนเก็บเสียงแต่นี่น่าจะพอเก็บเสียงใช้ได้อยู่แต่ไม่ดาเมจต่ำกว่าก็เถอะบัตรสายฟ้าเอาเบียนสูตร Albion operative on our roster. We should let them know they're needed. Nigel Cass's meeting will begin soon. Approach the Tower of London when you're ready. โอเคเอาละเป้าหมายเราอยู่ตรงนี้ป้าไปเลยIf we're lucky, word hasn't spread that you've hung up your jackboots. Just try to put on your meek, harmless, broken by the system face. Oh, and don't forget your uniform. ยืดสุดได้เท่าไหร่โอเคไปขึ้นเอาละมาแล้วHaven't seen you around before. ไม่เคยเห็นนายมาก่อนเหรอไม่รู้ดิตอบไปซะพอแทรกซึมได้นิดหน่อยฮะโอเคยังเนียนอยู่ถ้าเขาสงสัยเรื่องยูนิฟอร์มนี่เองยูนิฟอร์มนี้แต่เข้ามาในเขตนี้ประมาณนั้นฮะโอเคเมื่ออยู่นอกเขตให้เปลี่ยนยูนิฟอร์ม Looking sharp. ถ้า Your อยู่ในเขต ex-colleagues ใส่ยู won't นิฟอร์ม pay any ประมาณนั้น attention ฮะ to you unless you let them take a close look. โอเคไม่มีใครสงสัยถือว่าเป็นเรื่องดีเสร็จละ Have I seen you before? Get on the ground. Do it. มาดิ Never seen this tosser. Need a hand. เสร็จละโอเคโอ้ยไม่โดนว้าวเอาไปมัดสายฟ้าต้อนศพเนียนนะไหนดูซิข้างในมีอะไรเอ่ยสงสัยคงต้องอัพสกิลหมัดสายฟ้าสักหน่อยละเรามีแต้มเยอะอยู่นี่นะอัพเลยแล้วกันโอเคจริงๆผมตั้งใจเก็บไว้เพื่ออัพไอเนี่ยฮะ combat drone อะไรเนี่ย A word of caution now we're inside. Any disturbance in here and Nigel Cass will surely cancel his meeting. Avoid being detected by your former colleagues or this operation is a bust. You can always surrender. Intruder alert. โธ่ Intruder alert. เข้าใกล้เพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้ Nigel Okay, won't have mate. anything important on this floor. How is it you know more about him than I do? Yeah, I was Albion too, if you hadn't twigged to that. Me and Cass were close once. Looked up to him. He was bigger than life, fam. Literally a tech genius.
And I was just a gearhead kid. I wanted to be like him. Intruder alert! Intruder alert! ทำไงให้เนียนทีนี้เหมือนเรายศต่ำเกินไปที่จะเข้ามาที่นี่สปายนี่ก็มีกล้องอยู่โอเคต้องหาทางแอบเข้าไปโอเค Queen Victoria kept these letters, written by her beloved. ทางขึ้นอยู่ไหน Not a chance. Director Cast takes care of his own. You know that. นี่มันทางลงทางขึ้นอยู่ไหนเอ่ยโอเค Everything is proceeding on schedule, and Mr. Cass is. That thing can help. ยังเนียนอยู่ฮะ They're down close before coming in. Anything to energy. There was a specific person in there who wasn't transfixed. It was wonderful. จะให้เพื่อนโรทีหันหน้าใส่เราก็พอ This barber and so on and so forth. Now the plebs just spout about the war. I heard someone say dead sick. โอเคสองคนนั้นยังหันหลังอยู่ Wonderful. Use one of the nearby computers to create your forgery. Be careful. You don't want to know what Nigel does with trespassers. We are 10 minutes into our trip. โอเคอย่าหันมานะ Why would any self-respecting citizen go for the terrorist? Spend billions and billions on bribes and extortions and for what? To have a laugh at the โอ world? เคเดินไปแบบเนียนๆเอาละจังหวะเนี้ยเร็วเลย It'll take some time for the forgery to be ready. To keep you occupied, I dragged up still images and a recording from an internal investigation into Cass Senior's death. Show me. Internal Psych Assessment AS001 Subject Cass Nigel. Mr. Cass experienced a deeply traumatic event when he witnessed the murder of his father, Gareth Cass, CEO of Albion. He began exhibiting symptoms soon after what he frequently described as the random event. Mr. Cass's initial symptoms included insomnia, paranoia, distorted blame, and recurring flashbacks. However, he appears to have channeled his anger and self-described powerlessness into his work to ensure that Albion become, quote, a mechanism for preventing unpredictable violence. It seems somewhat of a mania, edging on psychosis. For me, this raises concerns about Mr. Cass's fitness to run a multinational security company. But I cannot, at this time, make any recommendation beyond, especially considering that I have been asked to close this file. Jesus Christ, me have issues, but this is our next level, you know. Them choose him, all people to secure London. Blood clot. Yeah, well, Nigel's never close to anyone but his dad. And me, I guess. Never had much faith in people, really. Well, the pass is ready, but rough. If this resistance thing doesn't work out, I doubt you'll make a living as a document forger. Let's give it a go anyway. Nigel Cass awaits. โอเคเอาละเข้าไปได้ทีนี้สแกนอนุญาตเรียบร้อยเอาละขึ้นบันไดไปทีนี้ How are you getting on with those metrics? The deadline is coming up quickly. We wouldn't do to miss it. He's presenting to the stakeholders right now. โอเคจังหวะเนี้ย
ไปอะขึ้นมาบนสุดละจะได้เจอคัสซีนอะไรอีก Welcome ขอต้อนรับ Project Themis สู่โปรเจกต์ Themis autonomous drones โดรนใหม่ของเรา These drones can identify, isolate and terminate threats before they can do harm. They can go anywhere, see everything. โฆษณา They can โดร kill น a man alone in an alley or in a crowd of hundreds with perfect precision. Themis drones can do what humans have always struggled to. Act immediately and decisively. Without your support, I couldn't stand here and tell you, I promise you, that with the launch of Project Themis, London will be the first city in the world to be made truly safe. Mr. Cass, I was hoping you'd called us all in here today to discuss the ethical issues. No, it's all right. The Commissioner cares, as we all do. I admire his passion and his dedication. Let's talk ethics. Well, for one, Themis goes far beyond Albion's mandate. We really should have more government consultation. I see. Delay the launch so that we can debate and assess the details. We're missing the human element here. I can get the Defense Minister on the line right now. Well, if you feel you must. Uh-oh ฆ่าคนที่ไม่เห็นตรงกัน It's the human element that got us into this. No more debate, delay, indecision. Understand this. I will not allow anyone, not even myself, to jeopardize Themis. ฆ่าคนที่เห็นต่าง Will our friends at Tidus be ready? You are the cornerstone of the project after all. Do you need to consult any outside parties? No. We'll be ready. And just in time. Criminals running our streets. Illegals threatening our families. The police commissioner himself. Assassinated by terrorists. Decisiveness is hard. But here's the best part. Once this decision is made, no more will be required of you. Okay, ออกจากที่กัน I'll watch about that forgery. Your uniform will help. Don't let them get a close look at you. I need an exit. ประกาศทางออกด่วนเลย Trust me, you're better off. เอ้ย What's going? เสร็จละโอเคบังอาจเห็นโอเคสลบไปโอเคออกจากที่กันโอเคปิดที่ซ่อนไว้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย Nigel in action in there, didn't you? Man can be very persuasive. But in control. That was for effect. But also to get results. To get Themis launched as soon as possible. โดดลงเลยเหรอโอเคโอ้
เอาละเช็คไปทางไหนทีนี้ Shit. เดี๋ยวเขาต้องรีบหาทางออกอะไรเนี่ย Oh hell. กลไกอะไรเอ่ย I don't like this. ลงล่างอีกเหรออ่ะลงก็ลงโอเคทางนี้พื้นที่อับสัญญาณต้องดำน้ำไปอีกโอเคออกมาได้แล้ว Albion's top secret project is an automated killing machine, and it looks เครื่อง like จักรสัง Cass หา is ร almost ready to launch. โอเค We have to เรา get รู้แผนของ Themis มันแล้ว out of his hands. I'll prepare a briefing. Will we see you there, Hamish? Pretty face, not risking, remember? But patch me in. You and me got some scheming to do, Bagley. โอเคเปลี่ยนเป็นชุดคนธรรมดาประมาณนี้โอเคนี่ก็หมดเวลาแล้วเอาละถ้าใครชอบก็ยิงกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยมาทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปอย่างมากเลยโอเคนะถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับเกม Watch Dogs Legion พาร์ทนี้แล้วเจอกันใหม่พาร์ทนะครับบายฮะ